Last class ki makha chatrak po ina nasina amuk topic si isomer of alkene tawsi ko isomer of alkene. So first isomer of alkene tawjingai da kuna cycloalkane si hana yengsi ko cycloalkane in last class the bond line notation takre ko suppose sumain le kala compound si adi sida carbon number carbon punna kya sui thirasi ko sida carbon ina line gi corner da carbon line hai carbon ahum lere so carbon ahum lere mina wadut kai tare prop tare then carbon marakta kai lei hojik sida single bond lei ko ahuna alkane gi suffix tu napane propane then sigi compound sumain ibase cyclic haigane cyclic means starting point ga ending point ga chap manaba point am to hoibado sisu kanano ai hoji sisu cyclic ne chemistry dadi yare ko ahuna sisu kari hoini aina iri sisu cyclic ne ending point ga initial point ga chap manai se ahuna sigi cyclic oiramina cyclic to dagi word cyclo haina la da ona sina kai korone cyclopropane korone simati space leiti ko full oigada so sigi triangle sigi maming cyclopropane korone then sumai le me khalo adi kari korone carbon 1 2 3 4 cyclobutane sumai le me khalo 1 2 3 4 5 cyclohexane then sumai le me khalo sina sorry si cyclopentane ni ko ai cyclohexane hai gramane 1 2 3 4 5 cyclopentane sina cyclohexane adubu sumaina yarama taragadi si cyclohexane kaude ko kai kawi benzene kawune aromatic compound aduga anasina he kawbom lei ko sigi cycloalkane siga then nangi alkene siga general formula chap manane ko yung ko suppose aina sumai ire khale carbon kya hydrogen kya count tawsi ko carbon sida amma ani ahum so carbon ahum aduga hydrogen di sida sigi carbon se koibada bond ani somda ama leramin hydrogen ani laani sisu hydrogen ani laani sisu hydrogen ani means C3H6 ne aduga chap manana alkene gi formula hadasu general formula hadasu kamai legi CnH2SN lebane aduna alkene ga cycloalkane ga formula chap managadabu aduna first member of cycloalkane kanano hairagadi nang sigi cyclopropane oine yanare ko aduna ring compound cyclic compound semge hairagadi at least 3 carbon darkar hoye yare ko then hoji isomer the last isomer of alkene last so alkene gi isomer gi definition the last class ta haibado compound having same molecular formula but different structure means in chemistry da haiba different name oigidam ne haibado ko an isomer of alkene sida koina nangi class 10 gi yo syllabus ki matungina position isomer ga structural isomer ga yahogibani ko structural isomer haigana nangi main chain da khenabado aduga position isomer haigana position of double bond oiba yai triple oiba yai adagi even function group oiba yai branch oiba yai for example sida yengo ko C4H8 sigi isomer yo haire ko C4H8 haiba taraga si alkene tare yare ko alkene tare aduga
ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯀꯣ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯐꯥꯔꯁꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯁꯤꯀꯣ C3H6 ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯦ compound having molecular formula C3H6 how many possible isomer are possible hꯪꯉꯦ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯎꯏꯌꯦꯕ ꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯤꯟ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯊꯤꯌꯣ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ 3 ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ 2 ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ 1 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ 3 C3H6 ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯁꯤꯗ 1 2 3 ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯤꯟ ꯈꯛꯇ ꯏꯔꯝꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯤꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯀ꯭ꯂꯣꯑꯜꯀꯦꯟꯒ ꯑꯜꯀꯤꯟꯒ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯀꯌꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ 2 ꯈꯨꯝꯒꯅꯦꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯒ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ PYQ ꯄ꯭ꯔꯤꯚꯤꯌꯁ ꯏꯌꯔ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯕꯣꯔꯗꯀꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯪꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯁꯦꯆꯨꯔꯦꯇꯦꯠꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯑꯟꯁꯦꯆꯨꯔꯦꯇꯦꯠꯅꯣ ꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯪꯒꯟꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ C4H8ꯗ ꯂꯥꯛꯑꯁꯤ C4H8 ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯜꯀꯤꯟꯒꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯅꯤ ꯀꯣ ꯁꯤ ꯕ꯭ꯌꯨꯇꯤꯟꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯀꯣ 1 2 3 4 ꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯣꯀꯣ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ 3 ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯀꯥꯎꯟ ꯇꯧꯔ ꯁꯤꯗ 2 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ 1 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ 2 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ 3 3 4 5 6 7 8 9 ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ 8 ꯗꯦꯟ ꯑꯜꯀꯤꯟꯗ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯁꯦꯝꯕꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯣ ꯐꯥꯔꯁꯇ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯗꯕꯜ ꯕꯣꯟꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯅꯝꯕꯔꯤꯡꯁꯤ ꯂꯦꯐꯅ ꯆꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯂꯦꯐꯇꯩ ꯊꯣꯟꯕꯁꯤꯅ 1 2 3 4 ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯦꯐꯇꯩ ꯊꯣꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯗ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯗꯕꯜ ꯕꯣꯟ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯗ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯕꯜ ꯕꯣꯟꯒꯤ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ 3 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ 1 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ 1 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ 3 ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯀꯥꯎꯟ ꯇꯧꯔꯣ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ 3 ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ 9 ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯁꯤ ꯗꯕꯜ ꯕꯣꯟꯒꯤ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯁꯤ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯗ ꯌꯥꯎꯏ ꯁꯤꯅ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ 2ꯗ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ ꯑꯥꯏꯗꯔ ꯁꯥꯏꯠ ꯊꯤꯕ ꯆꯨꯝꯅꯤꯀꯣ ꯂꯦꯐꯇꯩ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯔꯥꯏꯠꯇꯩ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯩ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯗꯕꯜ ꯕꯣꯟꯒꯤ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯈꯦꯠꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔꯦꯜ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯀꯣ ꯁꯄꯣꯁ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔꯦꯜ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯆꯦꯟ ꯈꯦꯠꯅꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯆꯦꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗ ꯁꯤ ꯗꯕꯜ ꯕꯣꯟ ꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯗꯩ ꯁꯤ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯥꯎꯟ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ C4H3 ꯁꯤꯗ 2 ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯗ 3 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ 3 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ 9 ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯜꯂꯁꯤꯀꯣ ꯅꯝꯕꯔꯤꯡ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯏꯠꯇꯩ ꯄꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯕꯜ ꯕꯣꯟꯗ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯂꯦꯁ ꯇꯥꯍꯜꯂꯕꯅꯤꯅ 1 2 3 ꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯕꯅꯤ 2ꯗ ꯃꯤꯊꯥꯏꯜ 2 ꯃꯤꯊꯥꯏꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ 3ꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔ ꯔꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯞ ꯗꯦꯟ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯗ ꯗꯕꯜ ꯕꯣꯟ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯅ ꯑꯩ ꯃꯦꯟꯁꯟ ꯇꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯗꯕꯜ ꯕꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯅ ꯁꯐꯤꯛꯁ ꯁꯣ 2 ꯃꯤꯊꯥꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯤꯟ ꯍꯥꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯗꯅ ꯃꯦꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ 3ꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ 3ꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗꯅ ꯀꯌꯥꯅꯣ 3ꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯦꯕ 3ꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯆꯦꯟ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯅ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯆꯦꯟ ꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯦꯠꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯩ ꯁꯣ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔꯦꯜ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯁꯣ ꯇꯧꯅꯦꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯩ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔꯦꯜ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ
ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯦ 1 ꯁꯤꯒꯤ C4H8ꯀꯤ 2 3 ꯑꯃꯅ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯤ ꯌꯥꯅꯦꯕ ꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯌꯨ ꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ 1 2 3 4 ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯅꯤ 2 ꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯅꯤ 2 ꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ 1 ꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ 3 3 4 5 6 7 9 C4H8 ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 11ꯗ ꯇꯝꯃꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤ 1 ꯃꯤꯊꯥꯏꯜ ꯁꯥꯏꯀ꯭ꯂꯣꯄ꯭ꯔꯣꯄꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯟ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ C4H8ꯀꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯝꯕꯔ 4 ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ 3 ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯥꯏꯁꯣꯃꯔ ꯑꯣꯐ ꯀꯩ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯜꯀꯤꯟ ꯇꯥꯒꯗꯕꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ